Tuni, nunga mun namo chunga Pathen in phatthei boh hen lang. Tua hi khatvei hin sim ham katin. Abana, lemna thusei, Pu Tongkam Guite, VA langa dinga, custom langa mopohpa in lemna thu eiseipeh diu ahi. Abana, chamna sah khat ana hin tin, nungah Lalneikim ana hin tin. Abana, kum 25 sunga progress report, Pu Seilen Lalhangsi, VA Secretary, ama kona machalna report ina ngaikha ding ahi. Abanin houlimna, khopumpi thalhenga Pu Paolinmang, Pu Boy Haosapu in, ama toh houlimna nanei hen tin, chujou teng le Houbung pumpi thalhenga Pu Boysei Chase Abelin houlimna ana nei kit ding ahi. Chuchu akichai chai teng le, chamna sah khat, Gollhang Paojama, ama in asa kit tin, chujou teng le, houlimna koi hile akiti, hiche ahi. Houlim nu ho a dinga minute thum thum hi phat in alah cheh thei ding ahi ti hi kahetsah uvin ahi. Abanin Labung Children Society ho a konin Labung khat na che kit in tin, abanin maicham nuidohna, Nulun Pitin Zohai Haosapi a kona maicham nuidohna hung um in tin, chujou teng le maicham thilto ho ana toh um ta jongle, atoh lou lai hon, atoh nom a um ahile minute 2 tabang maicham thilto na phat ana hong hitin. Chujou teng le Minister Pastor Jangthupao Chantuboi, ama in kin thempu phat chu ama than kilah pai jing ding ahi. Chujou teng chule kin thempu pa phat sunga chu taona, bidoi taona adeisah ahung umin, hiche taona igeldoh ding u chu, Kumbul khopi maicham, Golden Jubilee, damna imu thei diu, tahsa le lhagao a khopi kikhelna, akikhel thei ding, ti ahi. Tuni a pat na Golden Jubilee jong imu thei diu a itao diu, tahsa le lhagao a khopi akikhel thei dinga jong itao diu ahi, hiche ahi chu. Hichan chu tuni a insung kimanchah program ahi. Agamthei pen a hi pung 2 makhai le kichai teitei dinga itol diu ahi jin. Koi hijongle ahoulim nom hon minute 3, minute 4 kal chu ina lah lou ding ahi. Tuna ban a che kit hitin, lemna thusei, Pu Tongkam, VL Thausol ama, ama in phat hung lahpeh diuvin, lemna kahin chin ahi. Hiche kum 25 sunga boina ding la, khopi maicham ibol seh u le, khopi sung hen lang monna le, chule gamsung hen lang monna le chonna eipeh uva. Tuni chan pha eipui hoi uva, Pakai Pathen thangvah in masa hen lang. Kin thempu a eipanpi pau Pu Jangpao Pu Hoi. Chule insung mite, nabon chung uva, Program Committee le lou le khopi thalheng in, kakipah nau le kalem nau kahin phong u ahi. Program Committee ho, abul a kalunggel u kahin sei u kahin. Kum 25 sung chu an mol a town an kimang jin, tui um theina ding le, dam theina ding le, gancha ho pat theina ding le, service puna ding chule item tampi um ji ahi. Kum 25 Silver Jubilee hi kipa ni tabang a man dingin ana deisah uve. Mun dang phat dang a kiman chun khopi maicham akiti hile, akhopi sung seh seh kana hop ji. Hijong hi thingmong khat ahin. Jubilee ahung kiti phat chun, Jubilee ahung lhin phat in, khopi maicham, Jubilee akiti le, ahop chu ahung len chet in. Mi abang khat ngaito dan chun, Association langa, dang, hoi lang langa, hoi dang, dang, dang hijongle, iti Jubilee long hita a, hetsah dinga jong kilom a, ahe ding ti khat jong chu um mai thei ding ahi. Physical wall chun, kaga min tau chu, sah le langa, nai venga cheng, tau tau de, akiti lou vin. Ahin thil chu alet chen le, bolhoi ti iti chen chin sum alut ji. Lemna thu hi, phat masa in, haosa hon kana deisah u, sah le langa haosa hon kikou ding mong. New Saikul haosapu um ding mong. Ama Bangla haosapu, kipa ne. SP Nomjang haosapu umlou na. Amaho jong chu aboinau ma hin tin. Chule, ken jong ka het lou, mitin jong ka het lou. Nu lam ho iti ding ham. Amaho hen lang, ahilou le insung mite jong le. Ijat mong ihung doh vang ti chu mipi la nung khat ihung ding doh la kipa um inte. Kipa um e, ko tau. Nang pa sa ni. Mi 70 lang hin, hoilai mun hilong, Christmas ni le sei te le mi hi boi lom le mo hin. Chule, bol mun ti tham ta jong hin tin. U le nao hung kon sung ho, tu cha te ti diu ham, aman pa sa ni. Mi 70 lang hin, hoilai mun hilong, Christmas ni le sei te le mi hi boi lom le mo hin. Chule, bol mun ti tham ta jong hin tin. U le nao hung kon sung ho, tu cha te ti diu ham, amaho cheng si, chule, kin kin upa ahin, chule, in jong, pastor pa an tung tan. Mun chung chung a kona i ngai uva hung kon sung haosa, chule, hung lamkai um ahi hin. Amaho cheng si, lemna le kipa vetsahnan, mipi te, khut la beh kei la ti e. Hicheng chu hin tin, program committee ho, hicha a, ibol hin jan ni ham, khosung a mipi te ho, na bu lam ho hen lang, youth ho hen lang, Women Society jong le, le nu le pa jong le, program lo hin ta a, i um khom a i toh thei jeh un, hamsot le, nabon chunga kipana kan phong in ahi, keima phat chen chu tante. Min, phat hi, mina, nungah Lalneikim, ama a konin vahchoi la khat ngai utin, che kichai chai tin le, progress report, Hussein in nana kona ina ngaitha diu ahi, ama jong bonsah in umpi diuvin kahin temin ahi. Tun nungah Lalnu a konin la ngai uti. Maicha, kum 25 lhinna, kinte ho mangthei a eibol uva, i Pa Pathen thangvahna kahin pe masa ahi. Kumbul khopi Maicha ana gelkhoh a, anunga ana kop jinga, pi le pu te ho, aum talou ho, amasapen in, tunin report ho neokhat iga pe masang uvin, amaho jouse kajana kalukun in, jana kahin pe e. Akum hi 1994 kum ahi. Hiche Kumbul khopi Maicham hi hung kiphutdoh ahi ti hi ihesoh kei uvin. Hiti hin thubul neokhat khat hin simin kating, achaina lam le khopi sunga khantou machal dan ho kaga simdoh nom in. Bunglung Kumbul khopi Maicham hi pi le pu chule nu le pa ngai chengin, pu natna le gelkhohna neitah a, Pakai kum 1994 kum a ana pudoh u ahi. Hiti chun ahung kimangin, ahung kimanna 1994 kum a hi Women Society te, nute ho mopohna ahi. Hiche ahung kimang ahin, hiche ahung kiman nikho a khopi thalheng ahin, houbung thalheng ahin, maicham ana sem ho jong tuni khon iga phongdoh nom uvin. Akhatna Pi Hingkhonem Tiboi Haosapi in Changlamkai khat a maicham ana semin, chule Pi Lamkhoa Lotjim, aman Changlamkai khat a maicham ana semin, chule kapi Pi Niamjavei Tiboi, aman Changlamkai khat a maicham ana semin, Pi Kimneiting Guite, aman Changlamkai khat a maicham ana semin, abana Pi Veikim Tiboi, Changpucha khat a maicham ana semin, chule Pi Hoikim Tiboi, aman Changpucha khat a. Hiche akipat kum 1994 kum a hi, amaho chengin, khopi thalheng ahin, houbung thalheng ahin, maicham ana semin ahi e. Hiche 1994 kum a hi, houbung a pastor hi Pu Thangkai, aman houbung pastor hi ana pu ahi e. Hiti chun, ahung che, ahung che in, 1995 kum a jong hin, Pathen mapuina jal chun, chairman in Pu Thangkai Tiboi ana pangin, hiche kum a hi ama kahet khel lou le, Church Elder hi dida ahi tan. Chule secretary a function a, hiche khopi maicham man ma chun, Pu Tongling hi secretary dinmun ana pangin, chule hiche nikho a maicham a Pathen thu a eina tilkhou chu, Pu C. Alun, Kapa Lunlal in Pathen thu a mipite ho eina tilkhou uvin, hiche 95 kum a jong hi kipa jal a, ani khamkham a kipehna ana nei uva jong tuni khon kaga simdoh nom kit in, amaho chan hi hin simdoh inge kati. Pu C. Alun Lotjim, dangka 500 a ana kipen, Pi Hacha Tiboi, dangka 50, Pu Sungthang Tiboi, dangka 50, Pu Paoven Hangsing, dangka 200, Pu Letpao Tiboi, dangka 200, Pi Lamkhoa Lotjim, dangka 50, Pu Paokhok Tiboi, dangka 50, Pi Veiya Tiboi, dangka 100, Pi Hoining Lotjim, dangka 50, Pu Lhangpao Khomang Tiboi, dangka 50 ahin, Pu Lhangthangmang Tiboi, dangka 50, Pu Lhangpao Khoyang Tiboi, dangka 50, Pu Paothang Tiboi, Paothang Tiboi, dangka 50 ahin, Pi Ningjahat Tiboi, dangka 50, Pu Thangminlen Doungel, dangka 50 ahin, Nungah Hoikhohing Lotjim, dangka 50, Gollhang Kolsang Khopao Tiboi, dangka 50 ahin, Gollhang Second Thangkhopao Tiboi, dangka 50, Gollhang Henkholen, Second Henkholen, dangka 50, Gollhang Seingam Tiboi, dangka 50, Gollhang Lamkhothang Tiboi, Lotjim, dangka 50 ahin, chule Pu Thangkai Tiboi, dangka 50, Pu Lamkhopao Tiboi, dangka 500. Amaho cheng, kipa jal a ana tokhom u hi dangka 2400 alhingin, hiche hi kipah tah in ankong ana kisem uvin, hiche sum a konin khosung min kipah le thanom tah in ana sohkhom uve ti hi kum 1995 kum a hi kipah tah a ankong ana sohkhom nau ahi ti chu iga phon doh u hintin, aban jong a 1996 kum in jong chutobang a kipa jal a kipehna hin nei ho kaga simdoh nom kit in, ajeh chu tuni Jubilee ni ahi jeh chun, hichu a neo khat itahlang lou uva ahile, soilan jong kibol pon, athusim a jong chu neo khat chu iti sei dam, hoina bang tah ahilou le khat le ni dung bang tah chun kisem jou pon. Hichu chu ngaituna nei tah ding in ahin khohsah ahin. Tuni a hichu hoi, kaga simdoh nomna chu neo khat ajeh kaga sei hintin. 1996 kum a kipa jal a ana kipe ho chu, khatna Pu Tonglen dangka 500 ahin, Pu Songthang Tuboi dangka 100, Nungah Hatneining Tuboi dangka 100, Pu Letpao Tuboi dangka 400, Nungah Ningneilam Tuboi dangka 50, Nungah Neilam Tuboi dangka 100, Gothang Lalminthang Tuboi dangka 200, Pu Thangyam Tuboi dangka 300, Pi Hleiching Guite dangka 100, Pu Sehlam Tuboi dangka 300, Pu Thangminlen Doungel dangka 100, Pi Tingchin Tuboi dangka 100, Gothang Gunkhok Tuboi dangka 100, Gothang Sathulal Tuboi dangka 100, Gothang Songthulal Guite dangka 100, Gothang Second Thangkhopao Tuboi dangka 100, Pi Niamjavei Tuboi dangka 200, Pu Lamsat Lotjim dangka 500, Pi Vahsi Tuboi dangka 50, Pi Niamkim Tuboi dangka 100, Pi Hoitin Tuboi dangka 100, Pu Paohen Hangsing dangka 300, Nungah Chinu Tuboi dangka 100, Pi Hoining Lotjim dangka 50. 1996 kum a mi 24 a konin kipehna ana nei uvin, hiche dangka 4150 ana kipedoh uvin, hiche a konin dangka 250 a bong khat ana kichoh uvin, nomtah in taokhomna kichai a mipi in an nehkhomna ana nei uve ti hi chomlam tah a, abul dang, abul lang thu ho neo khat ga pahpuna, hiche chu, hichan chu tin, chua kona Pathen in ivet a, ihesoh kei diu hin, khopi ikhantou dan u le imachal dan ho, hiche kum kahet khel lou a ahile, kum hile tam behseh lou lai din, bi-in a ina che lou a, hitia chu ina khosah u ahin, adeh a tuna kaga sei nom chu, ijo a kasei tauvin, Pathen phattheibohna, pi le pu te ho a kona vang ichan ho hi ti hi tunin, athah beh a, avel vel a iga phondoh nom u chu hiche chu ahi e. Hiche toh lhon in Pathen mapuina ichan na ho, aban ban a in simdoh peh uvin, akum a kum 2019 hijongle ningkum, achesa ningkum a Pathen in khopi sunga ga eibohna ho neo khat in na simdoh nom uvin, hiche ho iga simdoh masang uvin, tukum in jong Jubilee ding kum hijeh in, khangthah, chule nu le pa, u le nao te ho, kipa jal a ama kiphalna khamkham ahin pehdoh ho, tunin japi ho anga iga simdoh nom uvin, akhatna, kei le ka insung mite dangka 500, Pa Second Jangminlen Tuboi dangka 1000, Nungah Kimjon Thengle insung mite dangka 1000, Pi Ningneihat Tuboi dangka 500, amaho insung mite ngen hi, Pi Ningkhohing Tuboi dangka 500, Gothang Lalkhosat Tuboi dangka 2000, Gothang Ngamgouthang Guite dangka 200, Gothang Satminlal Tuboi dangka 1000, Pu Kamjalen Tuboi dangka 500, Nungah Hatnunem Tuboi dangka 1000, Nu Hoineining Baite dangka 2000, Gothang Dinkhomang Tuboi dangka 500, Pu Seikam Tuboi dangka 500, Nu Thingpining Haokip dangka 1000. Amaho a konin, dangka 12,200 hi asum changval a hung kipeh nau tukum a chu ahin. Chule Pu Force Thangkhopao Tubai aman jong kipehna in ration bag khat ana pu in ahi. Ijong sei tauvin thusim neokhat in tahlang u chu, Gothang lam minun in ama kipehna a ngailutna neitah a tuamtho tah a ana buipi in, hiche hi dangka 800 lutna hi ana sem ahi. Ijong chun, jinei doh ho ti ding ina kou ho, card na pe ho, idin doh sau chun, phom kasa thei jengin, amaho card hi 83 jen hi ana kipe doh ahin, numei jinei doh ho hi. Ahin, ihe soh kei un, chule vale na, eiho bol theina hilouvin. Hiche a jong chu um intin, ipi jongle Pathen in phat te ho eima pui uva, hung kham kham, lolhing tah a icha lha thei diu jeh in, bathroom ga, avel a ga pung kit uvin. Chule, agom sot ma dingin, condolence chu ina bol tauvin, hita jongle, tunin, iga phondoh nom u, isopiu, Pu Jason, ama hin nikum a eina dalha uve ti hi, tunin avel a iga phondoh nom u ahi. Hiche chu alhangpi a thubul kahin sem ho, iga simdoh u tin, tuin khosunga ga hetthei doh, iga tahlang nom u report ho hin pe kate. Tuin, khopi Bunglung kho hi in hi 65 ilhing tauvin, buhsi kavei le, kalol chu go hi hi. Hichea hin detail thimtah a hi kahin pe ding ahin tin, Baptist member hi 277 pauvin, Baptist hilou lai hi 192 pauvin ahi. Chule pate hi mipa hi 92 ahin, minu hi 108 ipauvin, gollhang hi 42, 42 ahin, nungah hi 35 ahin, chule pasal chapang hi 113, numei chapang hi 79, 79, agom a hi member hi 465, 69 ipauvin ahi. Abana pasal sese aneo a kipat a hen gei 247 ahiuvin, numei jong hi aneo a kipat, apeng lha til a kipat ateh gei hi 222, 222 ipauvin ahi. Hiche chu tu le tu dinmun a mihem population jat ho iga phongdoh u hintin. Chule dan thenga bol uva bol hi tukum a ni umin, chapang peng hi pasal li numei li, thia in jong khat khat houbung a tu chun hung kikhetna jong um mai tin tin, hiche lam chu detail in ga sei khen da tang kating. Mouthah hung lut jat hi mi li ahin, numei jinei doh mi li ahin, chule tutua uniform service hi mi 14 ipauvin. Pathen lungsetna jal in, itaona Pathen eisanpi uvin, tunaicha chun isopiu Jangkhou in jong, tohmun service khat army a, tohmun ahin mu kit in, kipa thu iga phong kit uvin, chule ana tohna promotion in mu hi, ikhosunga mi ni ahin, akhatna Pu L Thangjang ahin, anina Gollhang Lamminlun. Amani chunga kipa thu iga phong uvin. Chule uniform langa pensioner ho hi mi ko hing uvin, civil service hi mi 17 ahiuvin. Pension hi mi khat, civil langa pension hi mi khat ahin. Chule Pathen thu, tuchan a, eiho khoa kona jil hi mi sagi ipauvin, chule kipa umtah in tukum a chun nungah Neinunem president ahi. Natohna tham thu a khosung hilou a gampam a natong ho hi mi 17 ahin. Pathen in sum le pai lam chom chom a phatthei eiboh nau, hichea kona gari lam ho hi akang li lah in tractor jong kahin jaosah in. Hiche hi four wheeler lah in tukum a gup ilamdoh uvin, three wheeler hi ni ahin, chule two wheeler hi gup ahin, agom a 15 ilamdoh uvin. I khopi sung uva dinga gari tutua um jat hi 49 phai e. Aneo alen abon a, abon chu kei a sim a. Hiche chu gari chungchang ga pon in tin chule Pathen phattheibohna ho jal in khopi sunga lam chom chom a, service lampang hilouvin kichep golseh a Pathen in phatthei eiboh uvin tu le tu hin Bunglung mi club a um hi mi sagi apha in, chule coach khat jong inei ahi ti chu ga hung nom e. Hiche chu khopi sunga ga a theidoh, report ho iga pon nau hin tin aban jong a Assembly a, khopi Assembly a ni sei lou, akidong doh khat in thung doh in kati. Agenda number 12 na in sei u. Thanglong Len Tengki hi sem dinga pha in asah dungjui uvin. Khopi in, insung a dangka 500 na sep khom u ti in ati uva. Chu toh lhon in, ibonchakei in thanom tah in, hiche dangka 500 hi ina sep khom uvin, Thanglong Len Tengki in dinga, tuna haosa in kiboipi in, hiche toh lhon chun, hilang veng, Limkong veng, Tao tin lang ho a intake, tuibul jong hi, akisem phat pi ati hi, tu nikum a, itoh ho, toh doh ho aga, na, che jong hin tin. Abana finance report jong hin pe pai pai in kati. Sum tuni a i hon lou sum hi, houbung ho in. Ajihna jong, asum man jong, agom gom a tangka 17,000 lutna ana sem u ahi e. Hiche jong chu iga phondoh nom uvin. Abana hiche Jubilee manna ding uva, Kamgum a gabol ding chu kilom akisah lou jeh chun, hiti chun lung ana kigel khom in, haosa in jong joh thei pai thei chu ana kijoh in, hiche chu lhanmol a chathing ana joh uvin, dangka lakh 1 ana joh uvin, ahin cha lakh 1 a kon in chun 10% hi golhang ho ana kipe kit in. Chule houbung in hiche sum le pai ho hi ana kipe khom a chun amahon jong ningthim tah le lolhing tah a chu kibol ding pa hi hung lhasam tam tia hi amahon jong dangka 30,000 a pan ana la kit uvin. Chule ijoh a kipe in a, tu le cha ho hung jaovin, khosung mi khat le ni jong, kipa jal a kipe in a nei ho ahi, dangka 12,200 hi, kipena ahin, chule government in